Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sabrina Maharani dengan NIM J0309201005 dari kelompok 1 kelas B1. Di video kali ini saya akan menjelaskan mengenai mesin milk chain atau pemeras susu otomatis. Sebelum kita memulai video kali ini, alangkah baiknya kita mengetahui SOP yang harus digunakan untuk di dalam kandang sapi, yaitu menggunakan wear pack dan sepatu boots. Komponen-komponen yang terdapat dalam mesin milk chain ini yaitu yang pertama ada vakuumeter, kemudian ini ada mesin vakum. Di bawah mesin vakum terdapat mesin dari milk chain ini. Kemudian di sini ada tabung milk chain yang gunanya untuk menampung susu. Kemudian di depan sini ada teat cups dan terdapat pulsator. Cara pemakaian dari alat mesin peras otomatis ini yaitu pertama-tama sambungkan kabel mesin ke aliran listrik, kemudian kita nyalakan dulu tombol power yang di sebelah sini. Setelah itu sebelum kita menggunakan alat ini lebih baik kita membersihkan ambing sapi, terutama puting dari sapi menggunakan air hangat. Kemudian kita longgarkan dulu pulsator yang ada di sebelah sini. Setelah itu kita pasangkan teat cup kepada ambing sapi. Terdapat 4 teat cup, yaitu yang ini untuk yang bawah ini untuk bagian depan dan yang belakang ini untuk bagian belakang. Setelah dipasangkan, jangan lupa untuk dibenarkan lagi pulsatornya agar teat cup ini terjamin kencang dan tidak terjatuh. Setelah itu mesin vakum akan menyedot susu yang terdapat pada ambing dan akan ditampung oleh milk chain. Setelah susu tertampung, kita longgarkan lagi pulsator dan kemudian kita lepaskan teat cup yang pada ambing sapi. Cara perawatan dari mesin peras otomatis ini yaitu apabila ingin digunakan dan setelah digunakan lebih baik di steril lagi karena ini akan langsung menempel pada ambing sapi. Kemudian setelah tabung milk chain digunakan, kita bersihkan menggunakan sabun dan air panas agar lebih steril. Dan jangan lupa untuk melepas kabel mesin dari aliran listrik dan kita simpan di tempat yang aman. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.